Meic guayna ta neihlamei greetings ti e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou sei hei suaihiam laatowmei tuang tingmik sw khou, pu nunc sw khou twna kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmik hei aniu ryanzianmei, aniu towna swmei, aniu kaina swmei, Chunthanliu Gangmei, Youth Director, Dimapur Rongmei Baptist Church, kazat thangc ruina, Paul ruina Titus ta, nang lwmloumei maansei khat sw e tei thu, ramh ni pu khat sw e thei, nang tuang panty lulung khou, nang lasa khou, nang tuang kheiliak khou, maansei ganv khat ruina lay nzei nuhmei tuang panty khou nang lungc ni ni de twmei tuang lam khou raclou puni. Asei katuang pary hing king lana, aniu ni pu khat sw lana, ai ni pu khat sw lana, lay nzei nuhmei tuang panty kiu lungc bam dai twmei meic gayna nking tuang cham khou. Tingmik hei ni Ravguangc ruina katuang latkaeng gaymei, kathai nchamh dat khang kaganv tiiloumei khang ta reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Khatni asei Bethsaida tuang online ministry khou zaucna bammei kaguay khang gaymei neihlamei pu tuang tingmik greetings meic guayna khou ti e. Kumna asei hei aniu ruina kathailou nimei tuang latpy ruina lay nzei nuhmei pu twna heikumna sa e. Kumna asei aniu ruina kathailou nimei tuang scripture ruina Titus chapter 2 verses 6 to 8 khou ruina aniu kathai nchamhlou khou. Heikumna hylou e. Hei tei kumna chabuan guay ta tei ni kaniw pumc sinriap thay khang nchamlou o. Nang rui kalam kathuicna khou gaymei kheiliak lungc lian o. Lungning nthanna khatni kachang sipsipna nchamlou o. Meic rui khiat dat ngam lakmei kalingmei lat tei sa o. Kumna aniu ta zauczihmei nunc tei ramh sa kasihlou loumei bam makna zak kandiu twna. Heikumna mi tuang latkaeng hei Paul ruina Titus khang katiuloumei tuang latkaeng e. Aniu ruina preceding verse khou tei zauc e tw the how e. Ganvdaih nunc ruina, pu ganvdaih nunc ruina akumhna lungc nina cho twmei hei preceding verse khou verse 1 to 5 khou ta zauc e tw the how e. Ganvpui ganvdaih nunc ruina akumhna lungc nina, pu ganvdaih nunc ruina akumhna lungc nina twmei hei Paul ruina hylou kan e. Tiki asei verse 6 khou ruina zauc kei datmei ganv khou heikumna sa e. Hei tei kumna twna sana bammei tuang latkaeng hei aniu ruina zauc keimei ganv khou preceding verse ta aniu reflect back sw dat lana, zauc han dat lana, mi tuang lulung khou tei lungc nuh e, mi tuang lulung tei zauc han dat nuh e, mi tei kumna aniu lungc nuh e twna ni aniu laa nuh e. Kumna kabangc hang zauc keimei ganv khou kamei ruina explain swloumei lungc nimei tuang lulung, lungc nimei tuang kheiliak hei tiiloumei hei mi guay tei, mi tei kumna aniu lungc nina re twna ni salou bammei tuang e twna ni aniu laa nuh e. Kumna asei hei lay nzei nuhmei tuang, lay nzei nuhmei pu twna sana bammei kiu, akumhmei thiak khou lay nzei nina cho. Asei hei pu akhat, Christianmei pu akhat khou lay nzei nuhmei tuang kheiliak khou tabui tuang kheiliak khou aniu lay nzei nina cho twna zauc kei e tw thei, aniu verse 6 khou tei heikumna sa e, pumc sinriap thay khang nchamlou o twna sa e. English tuang Bible khou zaucmei ganv khou KJV khou, NKJV khou zauc e tw thei, sober minded twna ni heikumna hylou e. Tiki baihmei version khou zaucmei ganv khou self control twmei tuang latkaeng hei ni hylou e. Mi khou hei aniu lay nzei nuhmei pu akhat sw khang kiu, aniu guay hei self control sw khang, reyliangmei khou self control sw khang kage nai tina khwang the twna heikumna laalou e. Kumna asei Paul ruina self control sw nina re, lay nzei nuhmei kheiliak khou lungc nina re, hamhmei thei lay nzei nuhmei tuang kheiliak khou asei tuang topic thei layna lungc nimei kiu self control hei nai nina re twna sana bammei kiu, akumhmei thiak khou lungc nina cho. Thow ta aniu ruina self control hei lungc lianlou nina cho. Aniu ruina pu akhat tuang, hamhmei thei lwmloumei akhat ruina, lwmloumei akhat tuang thouc hei akumhna younger generation ta aniu guay akumhna ncham nina cho. Hamhmei thei guang dat nimei pu nunc, lungc guang dat nimei pu nunc, younger men nunc, hamhmei thei mi nunc kaguay ta aniu guay ruina akumhmei thiak khou, how do we teach them? Why do we teach them? What do we teach them? Twmei hei aniu guay thay khang kage nai e. Kumna Paul ruina Titus khou heikumna sa e, alau nunc ta, chabuan nunc ta, thau datmei chabuan nunc ta, sober minded nai khang nchamlou o twna kamei ruina sa e. Hamhmei thei sinriap thay lana sip sip ma gaymei tuang kheiliak khou lungclian khang nchamlou o. Hamhmei thei latsa gaymei hei lungc khang, latsa gaymei sound speech hei aniu khou naina lungc khang nchamlou o twna sa e. Mi hei nchamlou o twna kamei rui samei na hamh makmei, asei nang ruina nchamlou nimei hei, na first nang khou hei nai nina reymei tuang character hei twna Paul ruina Titus khou heikumna katiulou kan tuang e, encourage swlou kan e. Mi kummei dui thei thu aniu guay hei verse 6 khou zauc keymei ganv khou sober minded kiu akumhmei thiak khou sw nina tu e dui thei, pumh sinriapmei hei aniu Christianmei tuang panty khou nthuk liangmei akhat re. Kumna pumh sinriapmei twna mi tuang verse khou self control twna sana bammei kiu tabui tuang ta cho tu e thei, mi hei careful aniu tuang panty khou siksinna lungh khang, reasonable, hamhmei thei serious thinking, to keep one head twna heikumna sa e. Aniu tuang panty khou aniu tuang lungning hei, aniu tuang mind hei pat pat gut gut mak khang, hamhmei thei aniu tuang panty khou siriap thay lana ram careful sw lana aniu lungh khang kage nai e. Hamhmei thei kachang sip sip ma lungh khang kage nai e. Hamhmei thei aniu tuang lungning hei aniu ruina taanc pat nimei, sa pat nimei, swan pat nimei kaguay hei reason sw khang kage nai, kakhan han han datna aniu lungh khang kage nai e twmei tuang e. Kumna aniu guay ruina mi tuang self control twna sana bammei kiu, aniu guay tuang panty khou gay makmei tuang lulung tei aniu ruina apply swna bammei tu thei mi tei ganv pat lana mi khou tei ruina aniu taanc nimei ganv khou aniu kakhan han dat lana taanc nina bammei tuang la, taanv hei hamhmei thei la nimei tuang decision hei nchumhmei khou dei cho twmei hei aniu kakhan han khang kage nai e. Kumna aniu guay ruina zauc key datmei ganv khou mi hei, it is very important to teach the younger man as a father that as a Christian you must live in a self-control life. Kumna pu akhat ruina, lung pu akhat tuang thau, hamhmei thei Christianmei akhat tuang thau hei most important thing hei thu tabui cho tu e thei, Christianmei akhat sw e tu e thei self control hei nai nina re twna younger generation khou tei aniu dinclou khang hei nthuk liangmei e. Mi kiu thu taanc nimei tuang self control life hei tabui cho tu e thei, we must think carefully. Aniu tuang panty lam khou hei aniu careful swna, aniu siksinna, ramh lam kaguayna khou siksin lana kakhan khang kage nai e twna heikumna Paul ruina Titus khou katiuloumei tuang e. Aniu ruina decision lamei ganv khou mi tuang decision hei, ai lana bammei tuang decision hei aniu rana reflect back sw khang, aniu tuang panty ta reflect back sw khang, asei hei Paul ruina Titus khou heikumna taanc thau guang lungc guang dat nimei tuang generation tei heikumna lungc lianlou o twna kamei ruina encourage swlou kamei tuang e. Mi kiu thu tabui cho twmei ganv khou aniu tuang lungning hei reason sw nimei kiu, careful thinking nai nimei kiu, serious thinking nai nimei kiu tabui cho tu e thei, aniu hei Bumaengh fill swmei, Spirit fill swmei tuang panty khou lungc nina re, Spirit fill swmei tuang Christian akhat sw nina re twna heikumna Paul ruina katiuloumei tuang e. Kumna Christian ethics, Christianmei tuang panty, Christian tuang ethics hamhmei thei Christianmei tuang panty hei aniu tuang human will power na ruina aniu guay lungh khang rap mak ge. Tiki Ravguangc ruina katuang mei nunc khang kamei ruina kangam naina kamei nunc tuang lungning ta kamei ruina work swlouna bammei tuang e. Kumna mi tuang panty khou kiu aniu lungh khang tabui cho tu e thei, nchumhmei ta aniu lwm khang, chu khang kage nai the, king khang kage nai the. Mi tuang kingloumei na hamh makmei, mi tuang aniu nchumhmei khou tei aniu submit sw khang kage nai the, aniu tuang panty hei. Mi na ramh makmei, submit swloumei na hamh makmei, mi tuang nchumhmei khou aniu tuang panty hei lungc gut khang, taanc gut khang, follow sw gut khang kage nai the. Kumna asei hei pu akhat swmei ruina, pu akhat tuang thau hei, pu ruina na nunc ta simei khou ta kanmei ta la ni mak ge. Pu ruina na nunc ta gay makmei tuang lulung khou, simei tuang kheiliak khou, meic khanmei riangmei tuang lulung khou lungc kamei ta la ni mak ge. Tiki pu ruina la nimei hei thu na nunc ta gay kandiu khang la ni e. Kum e ti the thu asei pu akhat swna, nang hei pu akhat tuang thau kiu, nang khou hei sober minded naina bam dei cho twmei hei aniu rana aniu kakhan khang kage nai the. Pu akhat ruina, na nunc ta nchamlou nimei hei, aniu tuang kheiliak, aniu tuang first self control hei, aniu ruina lungclian dauh pat khang kage nai the, verse 6 khou zauc kaimei ganv khou. Asei Paul ruina heikumna sa e, nang nchamlou nimei younger nunc tei, younger man nunc tei, hamhmei thei nang tuang grandson nunc tei, thau dat nimei nunc tei, nchamlou nimei hei, first you have to apply that in your life, twna heikumna sa e. Nang tuang panty khou nang first mei tei sinpiuna, mi tuang quality tei naina ncham nina re, twna heikumna Paul ruina Titus khou, heikumna kamei ruina encourage swlou kamei tuang e. Verse 7 khou zauc kai e, tui the aniu rui how e. Nang rui kalam kathuicna khou gaymei kheiliak lungclian o, twna heikumna kamei ruina salou e. Mi kiu thu nang rui kalam kathuicna khou tui thei, mi hei particular ramh akhatna single things mi khou twna sa mak ge tiki, ramh lam kathuicna khou tw kan e thei, as a common, aniu taanvmei Christianmei akhat ruina, taanvmei kathuicna khou hei, gaymei tuang kheiliak hei lungclian o, twna Paul ruina heikumna katiuloumei tuang e. Heikum e tui thei thu aniu tuang taanv hei, Christianmei akhat swna, aniu tuang taanv hei akumhna taanc bam cho twmei hei, aniu zauc dat khang kage nai the. Christianmei pu akhat swna, atuang lulung kiu, atuang taanv kiu akumhna taanc bam bo. Taanv gaymei khou, kheiliak gaymei khou twna sa e tei thei. Aniu ruina, immorality tuang lulung kaguay ta ganv pat khang. Hamhmei thei even in aniu tuang puanpiu puanrey khou, lemsat khou, aniu ruina tat pat tagunmei khou, mi na rap makmei aniu tuang leaders nunc, aniu tuang bouruc nunc ta aniu akumhna lungclian bam cho twmei hei, aniu ta lian pat khang kage nai the. Kumna, Paul ruina kheiliak gaymei hei lungclian o twna sana bammei kiu, tabui zaeng cho tw e tui thei. Taanv thaumei tuang guay, taanv tuang, taanv kaguay khou hei, aniu hei example swna lungclian patna bammei tuang e. Aniu verse 7 khou zauc kai da re tui thei, heikumna Paul ruina, heikumna katiulou e. Mi kiu thu, nang rui kalam kathuicna khou, gaymei kheiliak lungclian o, lungning nthanna khatni kachang sip sipna nchamlou o, twna heikumna sa e. Lungning nthanmei kiu tabui cho tw e thei, purity of mind, aniu tuang panty, aniu tuang lungning hei, kandih tuang chwn khou ruina lungc arey pat lana, Ravguangc rui Bumaengh rui fill swloumei tuang lulung khou, aniu tuang activities hei lungclian pat khang, aniu tuang lungning hei nai khang kage nai the, twna heikumna Paul ruina Titus khou encourage swlou kamei tuang e. Mi na hap makmei, dinclou o twna sana bammei kiu, kachang sip sipna nchamlou o twna sana bammei kiu, tabui tuang ta cho tw e thei, Ravguangc tuang latkaeng hei, aniu ruina dinhpui ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng hei, mi hei kumna nai e, mi hei aniu Christianmei khang heikumna katiuloumei tuang e twmei tei, aniu lungning khou, aniu tuang taanv khou ruina lungclian pat lana, aniu kachang sip sipna, mi tuang Ravguangc tuang latkaeng tei importance sw lana, aniu lana, na nunc ta dinclou khang kage nai the twmei tuang e. Kumna verse 8 khou zauc kai da re tui thei kum how e. Meic rui khiat dat ngam lakmei kalingmei lat tei sa o, twna heikumna sa e. Kumna verse 8 khou zauc kai datmei ganv khou, aniu hei sound speech nai khang kage nai the. Aniu tuang lat sa hei gay khang kage nai the. Either, aniu tuang kaikhunc khou bam kani dio, personal khou bam kani dio, tabui bui thangc wherever we are ni. Aniu ruina tatloumei bam kathuic khou, society kariumei bam khou ni pu dio, hamhmei thei kaikhunc khou ni pu dio, na nunc ta sa lat conversation naimei ganv khou ni pu dio, nowna ta conversation naimei khou ni pu dio, aniu tuang lat hei, nchumhmei tuang lat, lat sa gaymei hei, sa khang kage nai e. Kalam thu, Ravguangc tuang latkaeng ruina samei kumna, nang muang khou ruina lat sa simei, sa patmei tei ruina meic nunc tuang panty ta, tina kabiulou rio twna Ravguangc ruina katiuloumei tei kumna, asei hei ni mi tuang verse 8 khou hei, aniu maansei nunc ruina, meic nunc ruina lay nzeihlou nuhmei tuang kheiliak khou kiu, lat sa gaymei hei sa khang kage nai the tw tuang e. Aniu guay tuang lat sa khou, aniu ruina, aniu khang chakhwang swloumei ta la ni e tw thei, aniu ruina, aniu tuang ganvsu ganvdaih nunc, aniu tuang leaders nunc ta, bouruc nunc ta, aniu khang suang ganvdaihmei nunc, alaumei nunc tuang, alaumei nunc tei khianalouna, khaklang thay lana, lat sa lu swan hei sa khang kage nai the. Asei hei leaders nunc ta ai akumhna kachu bam bo, hamhmei thei asei apu apouh nunc ta ai akumhna kachu bam bo twmei hei aniu nac nunc hei mi tei copy swna bam tuang the. Mi zaeng khou ruina Paul ruina heikumna sa e, asei lungcthau dat nimei tuang nac nunc guay hamhmei thei lungcna bammei nunc, lungcthau nimei tuang pu nunc, lungc guang nimei nunc kaguay ruina, latsa khou phey sui mak khang twna heikumna Paul ruina sa e. Mi hei aniu ruina lungclian reymei khou lungclianlou khang kage nai the. Kalam thu, aniu tuang latsa khou ruina Ravguangc hym tii kachat mak khang, tiki mi tuang latsa khou ruina Ravguangc ta chakhwang sw lana aniu guay, aniu tuang latsa lu swan hei, aniu muang hei sinriap khang kage nai the tw tuang e. Kumna asei hei aniu pu khat swna, hamhmei thei lay nzeihlou nuhmeipu swna sana bam, twna sana bammei kiu tabui tuang ta cho tw e thei thei, aniu ruina reyliangmei khou thu aniu hei self control, sober minded hei nai nina khwang e twna heikumna laalou e. Aniu nchumhna nchamloumei ramh makmei, mi hei tanow mi tei sa nina rey, mi tei swan nina rey twna nchamloumei na ramh makmei. Tiki first aniu khou ruina lungclian pat lana mi tuang kheiliak khou tei, meic nunc ruina lay nzeihlou nuhmei tuang kheiliak khou tei self control hei first reyliangmei khou nai khang kage nai the. Mi na hamh makmei, aniu tuang gay taanv kiu tabui cho twmei ganv khou, Ravguangc tuang lat hei kachang sip sima alau nunc khang dincloumei, hamhmei thei, rav ta thay makmei nunc hu khou tei aniu tuang puanpiu puanrey ruina lungclianmei, aniu tuang chaeng tat chaeng guang ruina lungclianmei, ramh lam kaguayna khou aniu sinriapna nthuihmei tuang panty khou, gaymei tuang kheiliak khou aniu lungclian pat khang kage nai the. Kumna mi na ramh makmei, aniu lay nzeihlou nuhmeipu kheiliak kiu akumh dat nina tw e tw thei, aniu guay ruina sound speech, aniu tuang latsa lu swan gaymei hei ni kage naina bam khwan the. Kumna asei pu swna bammei, hamhmei thei Christian akhat swna bammei hei, nang aniu tuang panty hei akumhna lungc bam cho twmei hei asei aniu reason sw dat khou, asei hei ai ruina sana bammei tuang latkaeng hei atuang panty khou apply swna bam dei, atuang decision hei Ravguangc ruina chwnmei tuang decision swna bam dei, hamhmei thei atuang puanpiu puanrey hei, atuang taanv hei Ravguangc ruina chwnmei khou ai tana bam dei twmei hei aniu guay asei hei re-examine sw dat zauc khou twmei tuang e. Kumna ai sana bammei tuang latsa lu swan hei ruina thowkumhmei tuang bumaengc ta tiimitna bam bu cho twmei hei ni aniu question sw dat khang, aniu ranv rana question sw dat khang nai the. Mi zaeng khou ruina asei hei Paul ruina heikumna sa e, Titus ta dincloumei na hamh makmei, nang mi meic nunc khou katiuloumei na hamh makmei tiki nang tuang panty khou lungclian lana, nang dincloumei tei khang suang nang tuang kheiliak ta ruina meic nunc lay nzeih kandiu twna asei katiuloumei kum, pu kaguay ruina ni aniu tuang kheiliak khou lungning, aniu tuang lungning sinriap thay khang kage nai the. Kachang sip simei tuang lulung khou lungc lana, aniu tuang taanv hei nthanmei tuang lulung khou, aniu tuang ram, aniu tuang lulung khou nthanmei tuang lulung khou lungc khang kage nai the. Khatni aniu tuang latsa khou ruina phey sui mak khang, lwmlou makmei kathui, Khrista ta laalou makmei nunc hu khou nganvna lay nzeih nuhmei tuang kheiliak, lay nzeih nuhmeipu twna sana bammei kiu, aniu tuang kheiliak khou akumhna lungc nina cho twna zauc kaimei ganv khou sa kanmei tei kumna, aniu hei sober minded hei nai khang kage nai the. Kumna aniu self control hei mei ge tw thei, aniu tuang decision hei aniu rui ningmei khou laa puni the. Kum e tw thei aniu guay tuang lana bammei tuang decision hei, aniu ruina tatna bammei tuang panty hei aniu ruina ningmei khou sinsw kan e tw thei, mi tei Ravguangc ruina chwnmei ramh mak khe twmei aniu ruina thay e. Aniu tuang panty hei thu Ravguangc ruina kahym khang, kata champouhlou nuhmei tuang lulung khou lungh khang aniu ta ndiuloumei tuang e. Kumna asei hei pu akhat swna, hamhmei thei lwmloumei akhat swna Christianmei tuang panty khou hei aniu siksinna siriap thayna lungh khang kage nai the. Kumna lay nzeih nuhmei tuang kheiliak khou hei aniu guay ruina aniu tuang kheiliak gaymei hei ruina aniu lungclian pat dat khang kage nai the. Kalam thu aniu leaders akhat swna, leaders swna sana bammei kiu, Christianmei akhat sw kan e tw thei, aniu rana tuang leaders, society tuang leaders, hamhmei thei meic kathuicna tuang leaders hei aniu tuang kalam thu aniu tuang kheiliak hei ruina, aniu tana bammei tuang activities, aniu tuang taanv kaguay hei ruina maansei ganv khat ta aniu changzayna bammei tuang the. Hei zaeng khou ruina lay nzeih nuhmei tuang kheiliak khou hei aniu tuang gay taanv hei maru uaina important swna aniu tuang panty khou hei ni sinsw khang kage nai the. Aniu tuang panty khou lay nzeih nuhmei tuang kheiliak khou, gaymei tuang kheiliak khou lungclian o twna sana bammei kiu, aniu tuang chaeng tat chaeng guang khou, hamhmei thei aniu tuang puanpiu puanrey khou, hamhmei thei aniu tuang lulung khou hei nthanmei tuang lulung khou meic nunc ruina aniu tuang simei tei Salou mak khang aniu lung khang kage nai the. Mi na hamh makmei, rey nzeih nuhmei tuang kheiliak khou aniu lungc nina rey twmei tuang kiu thu, aniu ruina verse 8 khou tei zauc kaimei ganv khou, aniu tuang latsa hei ni aniu tuang panty khou hei important sw liang the, nthuk liang the twmei hei aniu la e. Kalam thu, aniu tuang latsa khou ruina phey sui mak khang Bible ruina salou e. Aniu tuang latsa hei ruina meic ganv khat khang suaihiam phungc guangmei tuang latsa sa o twna Bible ruina katiulou e. Kumna asei hei meic nunc ruina lay nzeihlou nuhmei pu swna sana bammei kiu, hamhmei thei meic nunc ruina lay nzeihlou nuhmei tuang believers swna akhat sw e tw thei thu, mi tuang aniu tuang latsa hei ni sinriap khang kage nai the. Aniu tuang muang hei aniu siksing khang kage nai the. Every single words aniu ruina sa patmei hei, rav ta thay makmei nunc hu khou, Christianmei o, Christianmei akhat sw lana heikummei tuang latsa lu swan sa swan ni la twna aniu tuang latsa lu swan gay makmei tei pik sw khang aniu ruina kachaeng tiilou makmei tiki, mi tiki, aniu tuang latsa lu swan khou ruina ni kaniw khang suaihiam aniu phungc guanglou khang kage nai the. Mi kum e tw thei aniu ruina nchamloumei na hamh makmei aniu tuang panty hei nthuih reyna lay nzeih nuhmei tuang kheiliak khou lung khang kage nai the. Kum e tw thei asei gua lungc guang dat nimei alau nunc hei apu apouh ruina mi kumna lungclou e twmei tuang kheiliak, ravchaptatmei tuang kheiliak khou, reasoning khou, decision lamei ganv khou Ravguangc ruina chwnmei khou la puni. Hamhmei thei kaniw tuang puanpiu puanrey khou, kaniw tuang zaeng tat zaeng guang khou nganvna boubangc bouruc thayna lungc puni, katuang leaders lun thayna lungc puni. Mi na ramh makmei kaniw tuang latsa khou nganvna suaihiam latsa phungc guang puni. Hei zaeng khou ruina asei hei pu kathuih khou asei tana bammei hamhmei thei mi tuang lulung khou hei lungc tang mak e twna sana bammei tuang ramh mak e tiki, kage naimei asei Paul ruina Titus khang kamei ruina katiulou kanmei tei kum, mi kumna dinc o twmei na hamh makmei nang tuang kheiliak khou reyliangmei khou lungclian dauh paro twna asei katiulou kanmei tei kumna, asei pu kaguayna khou hamhmei thei lwmloumei kaguayna khou asei hei ni meic guayna khou remind tiswlou datmei tuang e. Mi tuang latkaeng hei ruina aniu tuang panty khou sinswlouna suaihiammei tuang panty swna lungc khou twmei hei meic guayna khou kariatlouna atuang sharing hei luaimei sw ni the.